Remember, si Santa nakras sa highway, gidakop na sa pulis si Santa. Karon tanawan, nanguli na sila Vixen og si Rednos. Gibiyaan na nila si Rinder. Ay si kinsa man ditong Rednos be? Kinsa man si Rednos? Oh sige, si Rodolph. So nidaga nag-una-una si Rodolph, wala na si Santa. Rudolph isn't real. The Rodolph, the Rednos, Rinder, that's the leader man na siya ni Santa. That's a myth. No. Can you? I show you the video that Santa nakras sa highway, gidakop na si Santa. Na gibutang na sa jail si Santa, onya How's Santa what? gipak Saint Nicholas. Yeah, Saint Nicholas, si Santa nakras gani, gidakop na sa pulis, na sa city jail. The Joey person. Listen. He is magical. Okay. He has 1,000 elves. No, gibuhian na gay sa pulis ang mga render no kay si Santa gihankap, gibutang na sa city jail. Wa na tay Christmas ini. Nga naman. He's magical. No, not magical. Kinsa man day si Santa be? Tell me, kinsa man day si Santa? Kinsa man day imong Santa be? Here. Ay, ayaw ka na kay nagtuk man tang duha. Nagtuk see man this? ka. Finish. Lit? Ipo